Аилатәара аартуа Жәлар реизара адепутат ауаа ирырҭо атәыла ушәҟәқәа азакәан иахьынӡақәшәо аҭҵааразы апарламент комиссиа аиҳабы Аслан Кобахьиа иҳәеит, имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан ишаарԥшыз хыԥхьаӡара рацәала азакәан аилагарақәа. Адепутат иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла ушәҟәқәа ауааԥсыра ирырҭон уи ҳәаа ақәызҵо азакәан еилаганы. Ҳреспублика азакәан инақәыршәаны атәылауаҩра ауаҩы иҭара азин змоу аҳәынҭқарра хада иоуп. Убри азоуп акомиссиа изакәандароуп ҳәа изышьақәнаргылаз еиуеиԥшым араионқәа рҿы атәылауаҩра аиуразы иаԥҵаз акомиссиақәа русура. Паспортизация наших граждан проходила у нас в республике с грубым нарушением законодательства Республики Абхазия. Первым долгом это закон о гражданстве Республики Абхазия, где чётко расписано, кто чем должен заниматься. Жәлар реизара адепутат иажәақәа рыла, 2008 шықәса раахыс атәыла ушәҟәқәа ауаа рыҭара аҟны азакәан еилагарақәа маҷымкәа иҟан. Урҭ зегьы рҭыԥ иқәҵаны ҳусура аҵыхәтәанынӡа инаҳагӡароуп, иҳәеит иара. Иҳәатәуп апрокуратура аусзуҩцәа агәаҭарақәа ишырҿу Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Дара рымҩаԥгараан игәаҭахоит атәыла ушәҟәы зырҭаз ареспублика иқәынхо амилаҭқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Араионқәа рҿы мызкы аҩныҵҟа агәаҭара мҩаԥнагоит иара убасгьы апарламенттә комиссиа. Алиас Қәарсаиа, Акоп Кушьиан, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.